nos kier brinda un bista riba locual ta finansa publico di pais Aruba y den esaki nos kier pasa den locual cu ta e nota di comienso di aña. Pero prome cu esey, mi kier a cuminsa na ripiti e palabranan di e Executive Director di IMF, señor Paul Hilbers, kende na cuminsamento di e siman aki tabata na Aruba di bishita, na unda cu el a reuni cu mi persona, pero tambe cu Conseho di Minister y tambe a tene un charla na Banco Central. Y den esaki, señor Hilbers den su palabranan a describi con IMF ta mira Aruba. Y esaki ta manera proximo. E ta indica cu Aruba ta goza, si nos pasa pa e sheet, Aruba ta goza di un bon reputacion na IMF, pasobra Aruba su economia ta bayendo bon, finansa publico ta wordo maneha basa riba surplus, e debe di pais Aruba ta bahando lihe, tin stabilidad monetario y tambe financiero na Aruba, e sistema financiero di Aruba ta integro y tambe Aruba ta trahando caba pa asina por mitiga e efectonan financiero di cambio climatico. Esakinan ta e palabranan cu e Executive Director di IMF a indica no solamente na Conseho di Minister, na mi persona tambe den reunion cu nos a sostene, pero specialmente tambe durante di e charla cu el a brinda na Banco Central, den cual tin diferente persona, stakeholders nan di comunidad presente, pa asina nan tambe por tin un bista di con e mundo ta mira Aruba, e mundo financiero, e mundo di inversionista, pero tambe e turista cu ta scoge pa estabilidad cu Aruba ta ofrece. Sigur despues di pandemia, di cual na momentonan ey tambe IMF ta tin miedo cu e sla lo ta hopi grandi pa e economia di pais Aruba, pero nan tambe, y manera e palabranan mes cu e señor Hilbers a indica, nan tambe a keda sorpresa di e manera con Aruba a recupera. E recuperacion aki ta algo sigur cu ta pone ora nan cu Aruba tin ta goza di un bon reputacion y mas cu claro nos por ta orguyoso di esaki.